Assalamualaikum teman-teman semuanya. Apa kabarnya hari ini? Semoga bahagia dan sehat selalu ya. Di video kali ini, Dapur Mafa akan memasak oseng-oseng tahu pedas manis yang insya Allah enak. Teman-teman bisa coba ya di rumah. Dan untuk teman-teman yang ingin tahu cara memasaknya atau bahan apa saja yang saya gunakan, yuk tonton videonya sampai habis ya. Tapi sebelum itu, mohon dukungan Dapur Mafa dengan cara subscribe, like, dan komen. Di sini saya sudah menyiapkan tahu yang sudah saya bersihkan. Kemudian ini ada bawang bombay, cabai hijau besar, cabai merah keriting, cabai pedas, tomat, bawang merah, dan bawang putih. Untuk langkah pertama yaitu saya akan memotong tahunya. Dan untuk memotongnya sesuai selera ya teman-teman. Setelah selesai, ini kita sisihkan dahulu ya. Untuk langkah selanjutnya yaitu saya akan mengiris semua bumbu yang sudah saya siapkan. Dan untuk bawang bombaynya ini saya memakai separuhnya aja ya. Nah, ini sudah selesai ya teman-teman. Kemudian saya menyiapkan minyak yang sudah saya panaskan. Kemudian ini kita goreng tahunya. Kita ratakan. Jangan lupa dibalik supaya matangnya merata. Setelah kuning kecoklatan, kemudian ini kita angkat dan tiriskan. Lanjut kita menumis bawang merah dan bawang putih terlebih dahulu sampai tercium wangi. Setelah wangi, kita masukkan bawang bombaynya. Kita tumis sampai layu. Kita masukkan cabai merah keriting, cabai pedas, dan cabai hijaunya. Kita tumis sampai layu. Setelah layu, kita masukkan tahu yang sudah kita goreng tadi. Kita aduk sampai merata. Kita masukkan air sekitar 20 ml. Ini supaya nanti waktu memberi bumbunya itu meresap mudah larut ya teman-teman. Dan ini tadi saya kasih kaldu bubuk, garam, dan ini gula. Kemudian ini ada saus cabai dan saus tomat. Dan ini ada saus tiram, lada bubuk. Kemudian kita aduk sampai benar-benar tercampur rata. Dan untuk takaran bumbu ini ada di deskripsi ya teman-teman. Kita masukkan tomat yang sudah kita iris tadi. Kita ratakan.
Kita masukkan kecap manis, kemudian ini kita aduk sampai benar-benar bumbunya itu tercampur merata ya. Nah, ini sudah matang ya teman-teman. Ini kemudian coba kita rasakan dahulu. Bismillahirrohmanirrohim. Nah, ini sudah mantap ya teman-teman. Ini dia teman-teman, oseng-oseng tahu pedas manisnya sudah matang ya. Ini tuh benar-benar Masya Allah enak banget. Pedas, manis, gurihnya itu berasa banget. Teman-teman wajib ya coba di rumah. Dan untuk teman-teman yang sudah menonton video ini sampai habis, saya ucapkan terima kasih. Dukung selalu Dapur Mafa dengan cara subscribe, like, dan komen. Wassalamualaikum.